Helo, a fi di Mwnci Mawr. Helo, mae enw fi di Llew Mawr. Helo, mae enw fi'n Chicken Bach. Ac heddiw da ni am chwarae Minecraft. Dwi yn yn mewn dwi mewn ogof yn yn min yn malu Blociau. Blociau. Dwi'n trio neud tŷ. Mae hwn yn cymryd amser. Dwi'n trio gael bed. Gwely. Dwi'n mynd i gysgu. Dwi'n cael bunk bed. Dwi'n trio mynd allan o'r rwan. Mae hwn yn fawr. Mae gêm yma'n dda. Cos ti'n gallu neud be ti isio yn fo. Dwi'n licio'r gêm yma achos fedri di wneud cŵn a cathod gyda asgwrn a llysgod. Dwi'n gael tŷ. Bron o'r top. Da ni yma yn y byd rwan. Dwi'n trio mynd neud tŷ rwan. Tŷ fel shed. Pren. Isio drws rwan. Fan'na. Dwi'n trio cael wood, pren. Ie, dwi'n mynd i gorffen y shed. Rwan dwi am wneud ci. Os ydych eisiau hwn a hwn. Wedi mynd i ffwrdd. Okay, so dwi wedi cael ci bach. Ac fe di dweud wrth i fo be i wneud, fe di wneud o eista ac i sefyll i fyny. Fydd o'n dilyn chdi rownd lle fydd chdi mynd. Ac os ti'n ymosod ar anifal, fydd o yn dechrau ymosod efo chdi. Fel hwn. Mae ddim yn attackio creepers. Mae'n attackio sheep. Wedi chael sheep. Ti'n gael wool. Dwi'n eisiau cael fel lot o ci i attacio'r Okay, so na i drio cael cath. Mae hwn yn lot mwy anodd na trio cael ci. Mae'n rhedeg i ffwrdd. Dwi wedi cael cath. Dwi wedi cael ci hefyd. So fydd cathod yn attackio creepers, ond fydd yr cŵn ddim. Dwi angen mynd i cysgu. Dwi angen cerdded i'r shed. A rhoid gwely down. Dwi angen torch. Gael torch. Sorry. Mynd. Yeah. Ti ddim yn gallu cysgu? Dim fel y rhai monsteri na. Dwi'n eisiau creepers. Dwi'n mynd i wneud rhywbeth. Dwi'n gwybod beth yw ond mae o. Cymryd amser i wneud hwn. Mae'n dda. Oedd Lala'n swnio fel Chewbacca wan. Chwarae Minecraft adra. Just yn troi nhw'n munud. PS4, PlayStation 4. Dwi'n fel ddim yn dda ar hwn. Rwan dwi'n mynd i rhoi anifeiliaid mewn o. Rwan dwi'n rhoi dwi'n mynd i yn Cymraeg. Rwan, dwi am rhoi armor am Sorry, Lala, just try to Easter. Ti eisiau gwneud hwnna? Achos dwi am troi yn survival rwan. Ie? Sut ti'n gwneud hynna? So dwi'n mynd yma, mynd at y pen. Rwan mae'n survival. So beth yw'r gwahaniaeth? Yn survival fe dydy farw, ond yn y creative fe dydy ddim. Rwan dwi'n gweithio tan y nos a trio survivio. And that's ddim shot. Oh, ouch. Dwi am mynd i bwrdd. Dwi'n hwn di dod. Mae'r eisiau mynd. Ouch! Oh no. Ti'n mynd adeiladu tŷ neu? Dwi'n mynd i adeiladu tŷ. Ouch! Fel ti'n lladd o? O, dwi di ffeindio village lle mae pobl yn byw yn yma. Ow! Hey, calm down. So, dwi'n adeiladu tŷ rwan. Fath o tŷ fydd e? Dwi jyst am wneud tŷ bach. Please. Sut? Hogan dwi'n mynd. Dwi'n meddwl sy'n Hogan, dwi'n siŵr. Nes i just gael! Wneud tŷ. Dwi'n mynd TNT launcher. Na, anodd i. Mala obsidian. Dwi'n meddwl. Ages i mala hwn. Dwi'n mynd cael chicken. Chicken. Dwi'n gael chicken, dwi'n mynd bwyta. Dwi'n mynd tŷ dros. Anodd i wneud. Tŷ fi. Ti'n mynd i wneud fel maze ti. Dwi'n mynd i drosodd. Dwi'n gwybod. Dwi'n gwybod pam nhw'n fel lot o drysau. Dwi'n trio fel neud maze. Pam ti'n mynd i dod drosodd? Because mae'n fel mwy decorative. O, fel. So, dwi'n gwybod sut i roed. Dwi am cael ymlaen y Dwi'n mynd i brynu nhw. Ia. Tan o'n i di lladd o. Dwi'n trio dod allan o'r twll. Oedd o'n accident. Ti'n siarad rwan? So dwi'n trio mynd i fama. Ddim trio. Dwi'n meddwl bydd yn gael cath. Ie, dwi'n dod allan. O'n i just i fel... O'n i'n trio trio fo eto. O'n i'n trio neud o'n tan eistedd oedd. Da ni am gorffen rwan. Ta. Ta. Diolch.